kena bukan. Ah, iyolah. Acara pemasangan tanda kebesaran Pangulu Datuak Paduka oleh Haji Khairul Datuak Pangulu kami kepada Abdi Putra disilakan. Selanjutnya, acara pengucapan sumpah Pangulu Datuak Paduka yang akan dipimpin oleh Datuak Jubah. Kepada Datuak disilakan. Acara segera dimulai. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Satu. Satu. Demi Allah saya bersumpah. Demi Allah saya bersumpah. Selaku niniak mamak nan basa, selaku niniak mamak. Selaku niniak mamak. Nan bagala Datuak Pado Urang. Nan bagala Datuak Pado Urang. Nan basuku Koto. Nan basuku Koto. Dalam Kampuang Parik Gadang. Dalam Kampuang Parik Gadang. Nagari Koto Kaciak. Nagari Koto Kaciak. Dua. Dua. Bapacik arek bapegang teguh. Bapacik arek bapegang teguh. Badiri di nan bana. Badiri di nan bana. Tiga. Tiga. Dalam melaksanakan amanah. Dalam melaksanakan amanah. Berlaku adil. Berlaku adil. Berjalan luruih. Berjalan luruih. Bakato bana. Bakato bana. Maukua samo panjang. Maukua samo panjang. Manimbang samo barek. Manimbang samo barek. Empat. Empat. Akan manyuruah berbuat baiak. Akan manyuruah berbuat baiak. Nan malarang nan mungkar. Nan malarang nan mungkar. Di paruik indak bakampihan. Di paruik indak bakampihan. Di mato indak bapiciangan. Di mato indak bapiciangan. Lima. Lima. Akan memelihara sako jo pusako. Akan memelihara sako jo pusako. Enam. Enam. Kok indak basuo nan baikian. Kok indak basuo nan baikian. Akan manarimo. Akan manarimo. Kaparat sumpah. Kaparat sumpah. Nan bak karakok ditumbuah di ateh batu. Ditumbuah di ateh batu. Iduik sagan mati batangguah. Iduik sagan mati batangguah. Dapek ampek abih sapuluah. Dapek ampek abih sapuluah. Dimakan kitab Kalamullah. Dimakan kitab Kalamullah. Ditutup Al-Quran 30 juz. Ditutup Al-Quran 30 juz. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Yang kami hormati niniak mamak Pangulu 36 Nagari Koto Kaciak. Yang kami hormati Tuan Alim, Cadiak Pandai, pemuda, dan hadir kesempatan hari ini. Yang kami hormati Ibu Camat Bonjol, Wali Nagari Koto Kaciak, Wali Nagari Koto Kaciak Barat. Yang kami hormati juga anggota dewan di daerah Dapil Timur, ya. Terima kasih lah hadir. Dan mungkin ndak dapek kami sebutkan satu persatu nan hadir pada acara ko hari ko.